Ole, vina chuan Bob kan zirdona class 9 page number 11 course book Amika Ania live by Henry Van Dyke ani chuan voina kan zirtur hi pom a hian sonnet kan tiang chi kha ania 14 lines in an phua thina atlang puin tin line khata hian syllable som hi a tlang puya a vek tur ti na ni lovin a tlang puya entirnan heta po hian tlar khatna te tlar ni na te po hianin 10 syllable a ani tin chuba ka he pom hian rhyme scheme ania I kan soi masalokanga rhyme scheme kan ti chuan atopa atlar topa ri in ang tlar ni danate tlar khat danate a thina ni chungchu rhyme scheme kan ti kha ania heta po hian a nakina kan ron tar langanga he pom live hi aphwa tu Henry Van Dyke a hian kan nun hi a eng zong in thirila a eng zong in mang ila har satna nuna chuan tam taka chunga chuan a eng zong thlira thlir hian kan nun a hruai ngila nun hlimna mishing nuna hian a thina ni atina ani chu karon thiar chua kanga chuan a theang tokin karon soi fiang tin ama Henry Van Dyke hi Pennsylvania USA apiang ania chuan thule hla tam tak aziaka short story te aziaka tin pom te po aziak nasa tin essay te aziaka sakhwana lampang chanchin te le khovel moina nature beauty of nature te aphwa na sa ema tin mishing nun lampang te po aphwa ani ama hi poet lar ania kan sha theu to angin chung zinga aphwa lar tak zinga mi chu he sonnet live hi ani chuan kan char chuak ange live by Henry Van Dyke. Let me but live my life from year to year with forward face and unreluctant soul, not hurrying to nor turning from the goal, not mourning for the things that disappear in the dim past, nor holding back in fear from what the future veils, but with the whole and happy heart that pays its toll to youth and age, and travel on with cheer. So let the way wind up the hill or down, or rough or smooth, the journey will be joy. Still seeking what I sought when but a boy, new friendship, high adventure, and a crown. My heart will keep the courage of the quest and hope the road's last turn will be the best. Chuan kami poem ka chiara tang khan heta hian run soi ol sam le nga la chu a poem khan rhyme anei ta ni kami a rhyme makha arun langta atlar to ber kha in le khabua khan lo en theu ula atlar to bera kha atlar masabera khan a word to bera khan year ti omani chuan heta atlar li na to bera khan disappear ti omleni chu wangin year disappear year peer kha rhyme chu alo ni ta chu tiang bokin rhyme a na alo da tai la kha rhyme b na chuan soul kha lo omle ta ni second line khan a second line to ber mi khan a second line to berina a rhyme pui soul ina a rhyme pui kha chu heta tlar ruk na a to ber mi whole kha lo ni le ta ni soul whole alo ni le ta kha bina alo da le taila tin tlar thumna khan goal la omboka chu soul goal whole alo ni ta ani chuan heta e na po khan to youth and age and travel with cheer ti te ear cheer alo om le ta chuan bina khanin a rhyme pui kan soi kha soul goal whole ani kan ti to kha tin toll la lo om leta ni heta hian and that pays its toll la lo om leta kha
tall chu alo rhyme pui dang alo ni leta tin si alo leta chu down alo ta ni he ta yan stanza khat ni thumna tlar top birna word ta khan down alo ta chuan down khan he ta crown atop lama tanga tlarlina achaw tlarlina kha crown alo rhyme pui leta down crown chuan a last two lines sa khan atopa khan quest le best alo leta ni chuti ni chuan rhyme ho kha year te cheer disappear tin soul goal whole toll alo leta chuan down le crowd alo leta tin joy le boy alo boka tin quest le best kha alo boka ni ti chuan he poem hi let me be but live my life from year to year with forward face and unreluctant soul, not hurrying to nor turning from the goal ati hi heta hian chuan kanun hi khonge kumtinin kumtelin ahlim thei ang berin kan mang ti ang malam hoi chungin nung lam panga kan thil ti to te in chhir lova malam hoi chungin man mo na nei lovin malam hoi chungin goal kati tur en chungin ka malam en chungin nung lam hoi lovin kanun hi makan mang ti ang ati na ani not mourning for the things that disappear atia mourning ti akhachu soon ti te ania feeling sad that someone or something is no longer here atia kan nung lama thil kal to tu na to lo wangai na le vale ve na nei to lovin thil bo to le thil kal to te ngai to zui to lovin kan nung langa dim past ti le ta ni ta hian in the dim past nor holding back in fear atia kan nung lama thil lo to te na min ti boy to lovin malampang enin nung lamina min pot let le min pot tu nei lovin malama kalzel chungin atiani tin from what the future veils atile alau thon na chu malama kan thil lo la tur engemo alo thlenga nga ti a negative zong le ani lo zonga lo hlau thon lok na po nei lovin ril ru eng thol takin atiani malam ahun man kha adu ani and happy heart that pays its toll to youth and age and travel on with cheer atia heta po hian he no pang ti anga no pang hunlai anga hlim taka min wai ritu le del ritu omlowa khatia anga omkha adu ani to youth and age and travel on with cheer so let the way wind up the hill over down over rough or smooth atilia kan no kan clearol hunlai le kan no pan hunlai angin ve nei lovin malam le nung lamin na min ti boy lo in thei ang tokin tlang kan kalemo mun sanga kan kalemo arwama kan kalemo te heti poi dictionary meaning chuan tlang sang le arwam te ati na anya ma se poem ang chi ai tu nang chi ai chuanin asoina chu hun har sa le hun hlim oma te ti ang asoina ani ti chutia anga chuan kan nuna kan zin kong hi hlim takin mang ila ati na angania still seeking what I sought when I was a boy but a boy atia no pang mi pa no pang kani ilaya karil ru ka dream le khatia anga le reng ang khan new friendship thian tharte siamila new adventure atile kan de kal na ngai lo mun ramate kan le ton na ngai lo mun ate vakalila thil tharwa mu chua kila and a crown atiala lukum ati hi chu lomman ati na anganita chung ang tepo be sein chutia ang tepo chu dongin chutia ang chuanin kal ila atiani my heart will keep the courage of the quest atia kathin lung hian kha ka mun zon ram thleng tur hian engtiklai pon ka zong renga nga
will keep the courage of the quest atia ti chuan atopa ka mun thlen na rama po hun thaber mun thaber le hlim omber ka tonzel the hi ke in be say tlatani and hope the road's last turn will be the best atilia atop mun ka din mun top hun le ka thlen the chin ka thlen hun po a po khami mun le ka nun na ka thlen hun na kha a thaber tur le be say ring chungin ti in Henry Van Dyke hian asoi ani hetilaya hianin word meaning claim ape a ta chuan unreluctant kha alo oma unreluctant omzia chu thil thar ti du na tim na nei mi alo wa thil thar ti du na hi ineyang u kazak ka chuti khati big di angzonga mani in kil toina le in thlasun na nei lovin thi nuna hian athar ti chinchak na in sum na le tim na nei lovati chinchak na khangkha lo omle a tin morning khachuna chin khan kan soi to a morn enga mothil om to lo wangai na te wa ve na te angkha ani a chuan cheer ati le kha kha chu boruak hlim na ril ruzang khai le hlim takin ti na ang anita chuan ta hian high adventure ati ang chi te po hi thrilling phur om tak zin ve wa na nun ko nga thil thar wa mu chuan a zin ti khanin heta hian kan mishing nuna chuan heta kan om na mun atak taka heta tanga phaya wa zin na emo tingklang lama wa zin na emo ani lova heta asoi kan nun ati ne chu thil thar wa dap chuana kha travel ati na nia kong thar zel lim taka wadai chuana kha travel ati ne chu nia khanga te po kan phur om tak ati na asoi na ni high adventure chuan quest ti kha lo om le a khami kha quest om zia chu thil ri tak kan lo zon to kan zon zel top lo wa kan zon zel na anga kha quest ati na chu ani chuan atopa khan learn to appreciate the poem kha omani learn to appreciate the poem khan answer the following questions a oma ta khan atopa zo na ho wa oma chu nang mani in hemi kan zir zo hian in exercise bu in lo langa textbook nen in lo tianga ti chuan a thon thu a poem kha chu ka soi fia zo vek to a khami ka soi fia zo vek to kha atang khanin a chan na kha in lo in zon ve don ani chu nang mani note in lo in siamanga ti chuan school tan le huna po ti khan zir tir tu tinen a in vek thei to don ani chuan number 1 na khan with what kind of attitude does the speaker wish to lead his life atia ta chuan eng ang nun nge aziak tu asoi tu speaker chu aphwa tu khani meya ai ti tu chu aphwa tu khani meya khami khan eng ang nun nge adam chung khan nei adu ti azot ani eng ang nun nge ti chuan lungai nun nge harsa le khovel hupur reng nun nge ni a nun hlim om tak athazong athil thlir thiam le hlim taka thil thlir chi ne le nun pui kha adu zong ani em ti kha in lo enanga in lo chang bokanga what are the things that the speaker is not afraid to face atilia eng khange speaker khan face a lo me alo ma chon a lo me alo eng khange ni khoi lai stanza a kan nge om eng ang hun har sa a po ti kha ani ka lau lowanga ka zam lowanga ti na te po ani yem en ro ta khan na china kan soi to kha chuan what do the lines 9 and 10 of the poem mean atilia line kwan le line som na khan engi asoi omzia in what manner does the poet wish to achieve his goal in life atia eng ang nun nge nung chunga anun ram thlen agola kha thlen adu tilea chuan why doesn't the speaker mourn the losses of the past tilea speaker khan engatinge anung lama thil om to kha asun du lo tile tani chuan what qualities do you see in the speaker atilia a speaker khan eng ang mishing mi zia nge mu eng quality nge mu atile tani chuan read these lines from the poem and answer the questions that follow atilia
and happy heart that pays its toll to youth and age and travel on with cheer. Atiani. Hemi hi, what do you think the poet means by happy heart that pays its toll to youth and age? Atika, happy heart that pays its toll to youth and age. Tika, ingeni asoy omzia. Tilea, Tuan, is the poet young or old? Give evidence from the poem. Tilea, at puatu ka a upangi ano upang a poem tangkan han soite tiletani. Still seeking what I sought when but a boy atile ta tutu inge what is the poet seeking at ya inge ni azon poet yan inge ni azon. Do you think the poet's quest is fulfilled? Give evidence from the poem and justify your answer. At ya ani ile azyak tu hianin atumaka a fulfillem atilotlingem. Tuan give evidence at ya hemi poem atang hianin inge atilotlin na hansoit la atilotling itm at hansoy la atilotling low itm at hansoy ro at yani ka angkatu kan tisak diak low chu anga ama ro chu atopa azona atang kanin apoy matang hianin in low zir don ani katizong ka voina English period akan soy thei chu kan zir thei chu ani